Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Ay, oras na mga tugang alas 9:36 na po din pag-aaga. Welcome po sa programa, hindi po Anhoy Aksyon, hindi po sa BicolNet TV. Maestro na ladtoon ang sa indo pong mga kasabay hanggang sa oras po na programa. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Kung kamo napupurisawan, nalilibungan kung si isay na mga marahay na lideres at sa tuyang pwedeng pagkatiwalaan. Aliw na ang programang Kadamay Nindo, kasaro sa objetong pagbabago. Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Magtataonin linaw sa gubot na isipan. Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon!
Rumo ka sa tamang dalanin kanunongan. Aksyon! Aksyon! Ngunyan, uyaan sa inyong makakasabay. Nel at Tuon, ang lalaking mapupupot. Lagad sa komentaryo, may Tuon! Aksyon! Maestro Nel at Tuon, ang lalaking mabuton. Lagad sa komentaryo, may Tuon! Maestro Nel at Tuon, ang lalaking mabuton. Lagad sa komentaryo, may Tuon! Maestro Nel at Tuon, ang lalaking mabuton. Lagad sa komentaryo, may Tuon! Maestro Nel at Tuon, ang lalaking mabuton. Lagad sa komentaryo, may Tuon! Maestro Nel at Tuon, ang lalaking mabuton. Lagad sa komentaryo, may Tuon! Alas 9:41 na po mga tuwing pag-aaga. Welcome na po sa programa. Hindi po ang programang Hoy Aksyon. Di pa na ulit ang boses na pero fight na. Welcome po sa programa. Ako po ang sinong kasabay, Maestro Naladtuon hanggang sarang oras na pag-orestorya. Ngunyan po na pitsa 28 na kan bulan kan Marso.
Ini po ang primerong aldaw kan campaign period. Madadaw din dyan sa mga sa luwas ang paglagubdob kan mga soundtracking kan mga politiko. Ini na po ini. Madadaw na sa mga entablado ang sa mga plataforma di gobyerno. Ngunyan po ninda yan, gigibuhon, magpuon ngunyan. Ang Rosal Loria team may misa ngunyan na alas 9. Siguro patapos na or mapuon pa sana dyan sa Kalinga Headquarters. Pagkatapos at siya na alas 12 naman sa St. Rafael naman so grupo kan Rosal. May misa dyan sa St. Rafael. Pagkatapos motorcade na alauna, pasiring po dyan sa Partikan Albay Astrodome. Dahil tinugutan sa Sawangan. Naigwaman da ang event sa Sawangan. Kaya Astrodome po, magsarabay-sabay dyan ang grupo kan Rosal Alegre Loria. Sa First District, mga tugang, wala ko masyadong aram sa event kan Premier Distrito, lalo kay Congressman Crisel Lagman. Pero si MBR, Mayor Benji Rosal, pait-pait na duman ag foot parade kasubagong aga. Diyan naman sa 3rd District, si Congressman Didi Cabredo. Ikaw man po, nin mga atindera ng mga siguro alas 6, yaon nata sa ginubatan kasubago. Dahil kaya ako masyadong updated duman sa 3rd District mula sa 1st District. Dito po 2nd District, alas 9 po kasubago sumisa dyan sa Kalinga Headquarters. Buda at yan alas 12 naman dyan sa may partikan St. Rafael Church. Ayan po ang event dito po sa 2nd District. Pag alas 4 rin hapon, alas 4 po rin pagkahapon, madyan po tabi sa Albay Astrodome para po gigibuhon itong proclamation rally kan Governor Noel Rosal, Jun Alegre Vice Governor Buda Loria team. Buda kay Mayora G. Rosal sa Legazpi team naman. Kasabi man po ang daraga team ni Mayor Vic Perete, ang malasakit sa biyahing progreso, MVP, tugang dyan po tabi sa Albay Astrodome. Yaon si artista, may artistang maabot ha. Harley Ranosa, magandang umaga. Yaon man si, nagkaantabay man si Papa Fry. Papa Fry, good evening, good morning. Si Insan Dion Stone Jr. Maray na aga, good morning po tabi sa imo. And the rest po na nakahiling. Hindi po sa tuyang programa. Tanong sa background ta. Yan. Nawara. Okay. Ano oras na mga tugang? Alas 9:45 po din pag-aaga. 9:45. Ang oras sa sa mga tugang ni Mayor Geraldine G. Rosal. Just sa tuyang suportahan, Geraldine Rosal, Alcaldeta, malala o man, subukan na sa serbisyo, sa Legazpi ninyo, Geraldine G. Rosal, para sa kauswagan, sa syudad, Legazpi kita magkasararo, Geraldine G. Rosal ka na. Alcalding matinabang at maaasahan. Kay Geraldine, padabis sa Yan, alas 9:46 na po. Ang grupo po kan Team Rosal, kan Legazpi, alas 12 nin pagkado. May misa po dyan sa St. Rafael Church. Pagkatapos, alauna, proceed po sa Barriada. Dyan po sa Kalayaan Park. Dyan po sa Kalayaan Park, must-start man ang misa. Ang motorcade kang Rosal Team. Dyan po sa Kalayaan Park. Dyan po tayo medyo maiwas kumpara duman sa St. Rafael, makakakos duman ng traffic maray. Dyan po ang assembly area.
dyan po sa Kalayaan Park sa may baryada sa Gugon, Gugon Legazpi. Kasarabay dyan mga tugang si Konsihal Ron Rosal, yaon dyan, siyempre, ang pambatong konsihal kan Team Rosal, mawarag mo niyan. The best dyan, yaon dyan si Konsihal Ron Rosal. Legazpi, kaipuhan kan mga tao, marhay na serbisyo, yaon si Ron Rosal, ipapadagos ang matanos na pagsiserbisyo sa mga Legazpeño, sa tong konsihal si Ron Rosal. Kung mapili en leader na maayasin matanos, murahaw kang gabos, pangalan mo Ron Rosal, maski wala pa. Ayan, mga kasabay mga tugang. Saro pa kasabay mga tugang dyan, yaon po si Konsihal Attorney Ryan Ulfindo mga tugang. Saro pong abogado, saro pong simpleng tao, abogado, pandiurag mga tugang na law professor, saro pong matibay na abogado, si Attorney Ryan Paul Ulfindo. Sana all! Para sa serbisyo, walang ibang hihigit pa rito. Ryan Ulfindo, para sa kinabukasan, lahat ay kasama sa paangat ng bayan. Sana Ulfindo, para sa tao, tapat na serbisyo, walang ibang hihigit pa rito. Ryan Ulfindo, para sa kinabukasan, lahat ay kasama sa pagangat ng bayan. Sana Ulfindo, ikaw ang aming kailangan. Sana Ulfindo, ikaw ang aming kailangan. Yan, si Attorney Ryan Paul Ulfindo mga tugang, numero 19 sa balota. Attorney Ryan Paul Ulfindo. Ayan, kan team sa dati sana. Team Rosal sa dati sana mga tugang. Yaon po man pamatugang sa pangunot ni Mayor J. Rosal. And of course, kan Vice Mayor si Brad na Albarizo, number 1 sa balota. Vice Mayor Albarizo. Dahil pa po ako gari kan mga kopya kan mga jingle ka ini. Sira Brad Albarizo. Yaon man po mga tugang sa inda pong linyada si Councilor Vince Baltasar, numero 4. Si Bong Basaliote, numero 5. Oni po si Konsihal Alex Hau, sarong matibay ini yung konsihal. Dakol ang pinasarkaning mga ordinansa po dyan sa Banwaan. Dyan po sa Sanggunian, pang lungsod. Kadakol ini kinaginibuhan, incumbent mga tugang na konsihal, si Konsihal Alex Hau, numero 10 an sa iyo pong numero sa balota. And saro pong matibay na CPA, si CPA Henry Miraflor, numero 16. Yaon man po sa inda pong linyada. And of course, ini po si Ma'am Beth Munoz, the comebacking konsihala, kan syudad. Dati man po naging konsihal. Ngunyan po, mabalik. Dakul man po ini kinaitrabaho dyan sa Sangguniang Panglungsod kang Legazpi. Si Konsihal Beth Munoz, numero 17. Si Konsihal Diego Obido, numero 18, mga tugang, saro po, ang amakan na mga online broadcasters na organization, kan Alcoba. Siya po ang nagpasar kan ordinansa, tangani pong makriar ang Online Broadcasters Association. Kadakal man pong naginibuhan, kan ininagong konsihal. Si Konsihal Diego Obido, numero 17. Numero 18 pala, mga tugang. Pag 19, si Attorney Ryan Ulfindo. Yan na po, si Attorney Ryan Ulfindo. Sarong matibay na abogado, sarong pong law professor, sarong pong may pagkaaram manungod sa batas, may pagkaaram kung paano ang magkrear nin batas dahil po sa pagiging abogado. Numero 19, Attorney Ryan Ulfindo, mga tugang.
Pag abot naman po sa 20, numero 20, si the comebacking Konsihal Lilian Ramirez. Yan, numero 20 po. Kasarabay ninyo yan sa inda pong Team Rosal, Team Ligaspi, Team Sadati Sana. Numero 20 mga tugang, dakol man po yung naginibuhan, kan siya naging konsihal ka na Ligaspi, ngunyan po nagbabalik, kay puhan po giraray ibalik, mga babayi na konsihal, matitibay. Si Ma'am Lilian Ramirez, numero 20 po tabi. Pag 22, 22 naman, anapon po, 22, Ron Rosal, numero 22 po tabi, ang sa iyang numero. Si Ron Rosal, tugang po kan sa tuya pong gobernador na Noel Rosal, tugang po ni board member Rolly Rosal, saro man pong matibay, pagabot mga tugang sa mga pagkonstruhir, ini talagang honesto, mahiling mo ang mga proyekto ka ini mga tugang, lalo sa mga school building, talagang bako lamang po karaw, bako lamang po daya, malangani pag-abot sa pag-urulay politika, grabe ini, emotional na maray ini si Konsihal Ron Rosal. Talagang abo niya pigdadayaan mga Pinoy, abo niya pinagdadayaan mga Pilipino, ang mga Ligaspeño. Kaya tabangan taman po ini si Konsihal Ron Rosal, kang Team Ligaspi, Team Rosal, Team Sadati Sana. Buda uni pa, 24, numero 24, idol ko man ini. Si idol na konsihal Ato Valladolid. Incumbent man po tabi ining konsihal. Sarok man ini sa matibay, matinding konsihal mga tugang na igwanin paninindugan. Day lamang po nagbirik ang tambod kay ni. Samantalang sa mga pag-iriban niyang iba, oto na nagrulumpat na. Pero ini si Konsihal Ato Valladolid, may paninindugan. Remain standing. Parehas ini ni Konsihal Alexao, sindang duwa ang natada mga tugang, si Konsihal Alexao, buda si Konsihal Ato Valladolid. Makakasabay po nindo ini dyan at dyan, sa misa dyan po sa St. Rafael, alas 12, then pag alauna, mapuan po ang motorcade dyan sa may Partikan Kalayaan Park, pasiring po malibot sa Ligaspi. Ano na kung sa inan ruta, kung sa insinda madalagan, di ko aram kung anoan, kung may mapasiring ba sa ining inot, mapapa north or mapasiring sa south, di ko masyadong kabisado. Anyway, basta po ang katotohanan, mudaan mangyayari, at yan pong alas 12 ang misa, kang Team Ligaspi, Team Rosal, Team Sadati Sana. Yan. Yaon man po, siguro presente man po kayo ni si Governor Noel Rosal. Buda, yaon po si Vice Governor Jun Aligre. Magsasarabay-sabay po sila dyan. Team Ligaspi, Team Rosal, Team Sadati Sana, mga katugang. Buda, siyempre, si Congressman Kaloy Loria, yaon man po dyan. So mga day, pagkamuk yung mga jingle sa kuya, isiran din sa kuya, tangaling maplita sa mga jingle din daw. Mari po si Kong Kaloy, taon ni si Kong Kaloy. Ano oras na? 9:56. Oras, hatod sa inyo ni Congressman Kaloy Loria, Marina, para sa inklusibo, asin progresibong segundo distrito. Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago, Marina! Desidido, determinado para sa segundo distrito. Marina! Para sa Roswag sa segundo distrito, Marina! Para sa matatag, inklusibo, asin progresibong segundo distrito. Ano pa man? Marina! Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago. Yan na po mga tugang ang pigisabing ungkwa. Sabi dyan sa ginubatan, ungkwa. Kumusta man daw dyan si Mayor Gemma Unghoko dyan po sa Bakakay? Kumusta man daw? Asin so Unghoko team. Kumusta man daw? Si dyan po si MVP, si Brad Vic Perete, Mayor Brad Vic Perete, nagpasagibon sa naninmisa Kasubanggi, duman sa St. Clair. Nagkagawa na po ni Misa duman sa St. Clair, Kasubanggi.
tangani po nangunyan, diretso na po sinda sa indang pagkampanya. Ano na kung may motorcade man po sinda, parang garo diretso na po sinda makampanya ngunyan. And masabay na lang sila naman sa Grand Rally or Grand Proclamation Rally dyan po sa Albay Astrodome. Yaon si JC De Vera ha, si Hermano. Yaon dyan si JC De Vera, si Hermano po mga tugang, makasabay ta po tabi dyan sa, sa Albay Astrodome. Paano mo man ngayon nasabing, si Hermano mo? Ay, hindi kaya. Si Hermano ngayon, JC De Vera. Yaon dyan, kasabay po mga tugang sa Astrodome. Alas 9:58, yaon man po tabi mga tugang. Kumusta taman daw? Kumusta man daw si Konsehal Lau Beltran? Konsehal Lau, kumusta? Alas 9:58, Lau Beltran, nagbabalik man po ini mga tugang sa konseho. Kumusta daw si Konsehal Lau Beltran? Legaspi, siya ang konsehal natin, Lau Beltran. Itutuloy ang serbisyong nasimulan na dahil subok na at may magagawa pa. Permi nakikisumaro sa Legaspeño, Lau Beltran, ang kasangga at kakampi mo, Konsehal Lau Beltran. Kay Lau Beltran pa rin, hindi siya mapabago. Kay Lau Beltran pa rin, ang boses sa konseho. Kay Lau Beltran pa rin, Beltran, Beltran, Beltran. Si Lau Beltran pa rin, subok na sa serbisyo. Si Lau Beltran pa rin, asahan mo'y asenso. Si Lau Beltran pa rin, Beltran, Beltran, Beltran. Nagbabalik po mga tugang si Konsehal Lau Beltran. Ano ba yung numero ni Konsehal Lau? Tayo iliyon ko daw sa numero ni Konsehal Lau Beltran. Numero 6. Numero 6 mga tugang si Konsehal Lau Beltran. Numero 6 po, nakikisumaro sa mga Legaspeño. Yan po tabi si Konsehal Lau Beltran. Sige, taan oras ta, alas 9:59. Kadakol po ki mga pakaraot naman ngunyan, Kadakol ki mga pakaraot sa ibong nalado, ibong siging panggara po. Politika ba yan? Makulog sa banks. Sige, ang mga pakaraot, mga tugang, porkit dahi po guminana, so dahi nagtalab so 20 kilos na bagas. Dahi nagtalab mga tugang so 20 kilos na bagas. Kan dahi po nagtalab so 20 kilos na bagas, mga tugang nawara sa lang bigla so 20 kilos na bagas. Bata urog mahon ko ta nangit, ay sus matibay ngis pakadiskarte kan 20 kilos na bagas. Kaso ginapo sa nakan pailaw mga tugang sa mayon. Ginapo sa nakan pailaw sa mayon. Ano kaya man, mga dangagon mga to, so nag-isip, ano man daw na pagkaisip kayo kan mga lapugo nito. Ano daw ang nagkairsipan kayo niyo? Dahil na kayo magkagir ni Bong Maray na batas na pwede nandang isulong. Wala na sa mga hulog ini, nag-imbitar na kan bagyo. May nag-imbitar kan bagyo. Susunod kan mamuya. Anak ka ng pug. Mamuya ka ba yan? May nag-imbitar mga tugang kan bagyo. Kung bako man na burod, kung bako man na... Ikaw daw bagyo, imbitaran mo na lumog sa sa imong lugar. Anak ka ng pug. My God. Anak ka ng pug. Ay, Anak ka ng pug. Ay, Sos Maria Josep. Tapos ngunyan po tabi, grabe ang pagkaraot naman sa ibong. Grabe ang mga pagkaraot sa ibong. Sige ang rautan kan mga porket ang tawo mga tugang ang puso kan tawo ngunyan talagang desidido na ang tawo. Desidido na po ang tawo mga tugang. Aram na konsisay po ang iboboto. Mga wise voter na po ngunyan ang mga tawo. Taro-tao na po ngunyan ang tawo. Kung baga, yaon na po kita sa level na pinag-aapod tang halangkaw ang political maturity kan mga albayano.
Mahihiling ta na po yan. Actually, kan nagalakaw-lakaw kita, survey mga tugang, sige ang rabas-rabas ta, kada bes na maapod, maagihan, matesting kami magbakal nin sigarilyo. O kaya nin dulce. O kaya, ano nga nito pading sultan, so pigbakal ta. Ano ito, pigtaramo? Umbok, ano ito? May ibang tataramon pala ng tinapay. Dumang ko sa nanaraman, igo pa lang nga kamong bagong ibang tataramon kan, Bicol term kan tinapay. Ano ito pa rin? Igo yun si Sultan na bagong pigtataram tungkol sa tinapay na terminolohiya. Maapit kami sa mga tindahan. Pagkatapos, kunwari mahapot, sisay po tabi tiyaan sa imong gobernor. Sisay po tabian sa imong gobernor. Dahil lamang po mga tugang nin pagduwa-duwa. Wala pong pagduwa-duwa. Talagang ang simbag ninda automatic Noel Rosal. Dahil mahilingan sa inda mga tugang na nagduduwa-duwa sinda. Talagang Noel Rosal po tabi gobernor ninda. I-try po nindo. Kamu man daw mag-testing, maglakaw-lakaw ko, maglibot-libot kami. Nung wala pa kami kinaaputan na tindahan or napunduhan na sorbihan na ang simbag sa ibong. Ang simbag po talaga mga tugang Noel Rosal. Yaon po, nagtatak sa puso mga tugang kantawo. Asin sa isip kantawo. Mala nga ni igwana po mga tugang. Kung magagalas subconscious ninda, yaon na po sa loob kan isip ninda. Mala nga ni suduman sa ibong na MC, ang bigas Riyaw. MC, event mga tugang kan sa ibong. Event ninda, pero ang pigsusuriyo mga tugang, Honorable Governor Noel Rosal. Bayo lugod inarago sa mikropono. Mataram so sa inda pong alkalde duman sa ibaw. Mataram ang pig-acknowledge kan MC, Governor Noel Rosal. Bayo bagang inarago sa mikropono, iribi sa MC. Iribi mga tugang sa MC. O arang po kayan mga tugang, and kung magayaon na po sa subconscious kan tao. Yaon na po sa sainda po tabi mga tugang na nakatatak na po sa indang mga isip mga tugang na talagang Governor Noel Rosal po tabi ang sa inda pong gobernador and mayor po Geraldine Rosal talaga. Yaon na po mga tugang yan, nakatatak na po yan sa indang mga isip. Sabi dito sa kuya, nata na naman nga nagprograma ka na naman. Ano oras ba yan talaga ganyan programa mo? Sorry na. Sorry na. Iligan. Nata naglaw programa ka naman ngayong oras ngayong iningon yan. Alas 10:05. Alas 10:05 mga tugang, an oras. Ikaw pa nung ngayon, pabuday mi ngayon aram kung anong oras talaga ikaw mga programa, kung alas 6 kan aga, kung alas 6 kan banggi, kung alas 10 na kan aga. O day ko ngayon aram kung ano talaga ngayong programa mo, alas 10:05 na labang. Ano oras na yan? Atong sa mga tuwag ni Konsehal Jun Nunez. Jun Nunez, para sa daraga. Pagbabago'y darating na, sa pagtulong siya'y nangunguna. Kaya wag nang mag-alala. Ay, Jun Nunez kagawad. Wala lang ako niya matutupad. Ipasok natin si Junie, ipanalo natin si Junie. Sama-sama tayo kay June. Mas maayos na buhay atin ang matatanaw. Hawakan ang ilaw, sama-sama sa tagumpay. Ay, Nunez kagawad. Wala na pangako niya'y matutupad. Ipasok natin si Junie, ipanalo natin si Junie. Sama-sama tayo kay June. Alas 17 na, sabi ni Papa G, magayunon ang team song tapo. Ay, salamat Papa G. Dear Papa G, mga tugang, and host kang programang
Dear Papa G, si Papa Gerald Bergonio. Yan po mga tugang. Dear Papa G. Pag nag-click ako, iba nagluluwas. Uno man daw sa de. Pag tigiklik ko ang programa, ano nagluluwas sa programa ni Manny Mox? Ano tayo ni? May diferensya ang Facebook Kaya nga, ano man daw sa de ang atay ni. Di ko na pagbabasa sa mga comment. Si Kuya Ruben Adtuon, good morning. Salamat sa pagantabay po, Kuya Ruben. Sa kuyang pandiurag na pinsan na poging-pogi. Mas pogi siyempre ako. Kuya Ruben, pero di man nagbabayaan ang pagkapogi Mindua. Buda si Primong Rick Alsul, dyan po sa Purok 7 kan Barangay Bunga. At iling ang nagluluwas talaga iba ang nagluluwas na tayo ni. Ano man doon ining Facebook na ini, may diferensya. May diferensya ang Facebook, mga tugang, iyo baga tabi, maestro. Day pinaaram, lula na kami sa imo, kung sa'yo ka talaga, anong oras ka talaga maprograma. Pasensyanan na mga tugang, ano po. Kung minsan na programa kita ngunyan, minsan at yan, banggi, minsan aga. Day pa ka talaga akong Dapat talaga akong oras na piga-testing ko pa po mga tugang kung saan talaga akong oras. Dahil pa, sana, hilingon ta, mga tugang, kung baka po, garo pagkaagaan mas marhay, garo pagkaagang alas 5, dahil kaya magmatang ata ba, hilingon ta. Tapag 5 to 6, pwede po ito. 6 to 7 baga si Sultan Wali. 7 to 8:30 at 9 or 7 to 9 si Manimok Seya. Diyan po mga tugang sa Banwaan kan Rapu-Rapu. Ayaw man dyan na papalaban mga tugang si Mayor Gianan Wilson Gianan. Iyaman po dyan na napapalaban na Mayor sa Team Rosal Loria. Buda si Vice Mayor Brad Don Berwega. Iwan po ang napapalaban dyan mga tugang sa Banwaan kan Rapu-Rapu. O tibay man ini si Sir Eric de la Cruz. Konsihal Eric de la Cruz. Sarang man ini sa mga matibay dyan. Si Konsihal Jonathan Bumbales. Si Konsihal Odis G. de la Cruz. Buda si Konsihal Attorney Tan Vergara. Mga konsihal po dyan mga tugang. Team Rosal Loria. Dyan po ini sa Banwaan kan Rapu-Rapu. Kaya sige na mga tugang niya, ng pait-pait na ang mga pahiling sa inda pong pamirdbid sa lambang mga butante ninda. Kasubago, napalaban si Governor Noel Rosaldo man sa first day campaign period kan tabako. Nagsabay doon pala si Governor Noel Rosal sa MBR sa paglibot-libot ni na Mayor Benji Rosal kang Team Rosal, Uswag, Team Uswag, dyan sa tabako. Sabay po tabi si Governor Noel Rosaldo man. Naglibot-libot. Ano daw kung okay na si BJ? Si BJ June Alegre, tang kanakaaging aldaw, kasud magaro makulog may garo high blood, inatagin high blood si, makulog ang lawas niya, pero sabi niya, day ngayon masok ko, laban ngayon perme. Perme ngayon laban nini, maski ngayon grabe ang pagal, perme na ngayon laban. Sige, ano daw kung hain daw ngunyan siya. Dahil na papaglingawan si Konsihal Alex Sau, numero 10, mga tugang, Konsihal Alex Sau, sa iya po tabing numero 10 sa balota. Okay? So aday kaya ko mga jingle nindo Aday ko anong jingle, wala akong jingle nindo Kaya paano ko mo kayo ni may play. Dahil ko ma-play sa indong mga jingle.
Jingle bells. Jingle bells. Sige. Basta yan sa daraga, aram na. Alas 10:12 mga tugang, ang oras ta. Oras sa tudjay daraga. Uswag na daraga mga tugang. Sumabay na sa malasakit sa biyaheng progreso ni Mayor Victor Pirete. Halina't sumama sa biyaheng progreso. Asenso at progreso, maasahan ninyo. Hindi ka iiwan, ika'y ipaglalaban. Sama-sama sa tunay na tuwid na daan. MVP, MVP, MVP. Mayo Victorete, Daragueño, may asenso. Sumama sa malasakit sa biyaheng progreso. Malinis na serbisyo, malinis na liderato. Victorete kasama niyo. Alas 10:13 na po mga tugang. Diyan man sa daraga, puga-puga man, labo-labo man ang paglibot-libot ni MVP. Sumabay na po sa biyaheng progreso. Malasakit sa biyaheng progreso mga tugang ni Mayor Victor Pirete. Diyan po sa Banwaan Candaraga. Kasud ba nakigwanin press conference ang grupo ni Mayor Vic Pirete pagkatapos kan misa duman sa St. Clair. Dumang papigibo yan sa iya pong coffee shop dyan sa Pretty Place. Pertian kape, pertian manok, masiramon. Dyan po tabi kay Mayor Victor Pirete, MVP. Malasakit sa biyaheng progreso. Dyan po sa Banwaan Candaraga. Sumama na sa malasakit sa biyaheng progreso mga tugang ni MVP Mayor Victor Pirete. Ano oras tao? Alas 10:14 na po nin pag-aaga. At ngayon biltada ka naman mag-program sa oras na yan. Ay, sana. Para dit. Naku na nag-message ba sa kuya ka? Nagkakaralibong ka mo ka na, naralibong ka mo kung sa ino talaga. Dyan man sa pala mga tugang dyan man sa Banwaan kan Santo Domingo, si Mayor Konsihal Patrick Chan, numero 9 sa Balota, si Konsihal Patrick Chan, dyan po sa Santo Domingo. Kumusta po sa mga staff, buda, sa mga supporters dyan ni Konsihal Patrick Chan, the right one, mga tugang. Si Rian Konsihal Patrick Chan. Tama ba ako? Konsihal. Matapat na serbisyo. Chan Patrick. Diyan po, Team Bungkaras. Diyan po sa Banwaan kan Santo Domingo. Maestro Nel Agtuon at ang lalaking mabuuton. Alagad si komentaryo, may doon. Hoy aksyon! Hoy aksyon! Bantayan ng bayan, ang tama'y paglaban. Sa mga kurang babanat, magbibigay papuri sa mga tapat. Natali ko nailig ang mga message. May problema talaga ang Facebook. Hindi ko mabasa ang mga message din do. May problema ang Facebook o may problema ang sa kong cellphone. Agaro cellphone ko may problema. Hindi ko mabasa talaga ang mga message na yan yan na nagko-comment ka mo dyan. Hindi ko mabasa paano daw yan. May comment nga ni si Baby Rose, classmate, hindi ko mabasa. Ano na? Ay, salamat, nagluwas. Good morning, mate. Shout out sa pamilya ko dyan sa Barangay Bunga. Sige po, classmate Baby Rose. Maray na pagkaaga sa imo. And sa family Esquivel sa Barangay Bunga.
Si Ma'am Beth Cana. Ma'am Beth, good morning. Ma'am Beth Cana, good morning po. And si Insan na Dion Stone Jr. Nakiantabay man. Salamat po sa Indo. No, dahil ko talaga magkairinig sa iba. Salamat po sa Indo pong pag-join dito po sa pagsirip sa programa. No. Bes na ta makaisip ka mo kung talaga anong oras ng programa ta. Dahil aram ko na anong oras. Ano ba ya talaga yung oras ka mga programa? Talaga yung garo nga okay nga tabi nga maestro no. Pwede sige. Garo okay tabi maestro ining oras na ini say mo. Pahit na, didi ka na ngaya sa oras na ini. Dahil kita, ilingon taha. So nagsubli lang akong oras, dapat ining oras na ini kay Tony K. Ini, so on the spot na programa. Kaya lang nagtuko kita madali. Dahil nga ni sa opening na wagang kan campaign period, tinukawan ko muna madali. Sige. Maestro, dumang katabi sa alas 5 kan pag-aaga. Tabunon kaya yan eh. Tabon. Di ko sure kung kaya magparamatang atab na araw kayan, alas 5. Minsan ba kaya na banggihan ta aram nando, medyo nocturnal kita. May mga gibo pagkabanggi. Nocturnal po, at sabihon, mata pagkabanggi, pagkaaga turog. Arog kan mga nocturnal dyan po, tabi sa mayo na gusto pong disturbuhon kan mga lapugo. Na mga day ko maintindihan na gusto pong pairilawan an mayon o di sa mga nocturnal dyan, sa mga nocturnal na mga wildlife po dyan mga tugang, di ano na kanan luwas, itong mga wildlife nocturnal sa mga pagkabanggi imbis na mag-ibusindakan sila mga aktibidad, day paano tapaw na papailawan ng mayon. Hindi ano mangyayari po, tabi kaya. Saka, dahil na ba yung nagkairasipan kay Marina? Ano? Tul-tul na pag-iisip ang mga, ayun ako, my goodness mga to. Pag mga arang kayan, ang mga arog po kayan, mga ano yan eh, mga... Anak ka ng po. Yun yan. Iyon sa mga anak ka ng po. Anak ka ng po. Anak ka ng... Kamo mga tugang na mga nag-iisip imbis sa tultul na pag-iisip, ang pag-iisip, so paano makakadilin siya? Dahil naman pag-iisip, so kapakanan kang kadaklan. Kundi, paano makadilin siya duman, makakakulimbat duman sa mga kontrata ka yan, na masupply kan mga ilaw-ilaw na yan. Igwa permi yan. Igwa permi, mga tugang iyan ki mga kulimbat, kaya po tabi, ang mga dahil ibang mga nasa isip kayo, makadilin siya, puro kayuhin. Puro kayuhin. Puro kayuhin. Ay, Puro nako. kayuhin. Oh, si Tony K, standby da, standby. O, di ka mag-standby, magtrabaho ka. Sige, pud ka kung may ilawagan report. Yeah, sige. Sige. Ikaw ay demon. Ikaw ay... 1 hour sa na ako, Tony K, kaya alas 10:30 para ako. Nagpuna ko 9:30 eh. 9:30 ako nagpuon, alas 10:30 para kita. 1 hour lang. Madumang kita sa maatindir kita kay itong mga grand rally and misa and so on and so forth, mga tugang at tangali pong mai-cover ta sinda kung ano man an sa inda pong lalo po sa mga plataforma di gobyerno o yung mga tugang itarang ko sa indo saro sa sinaluduhan ko mga tugang kay Kong Kaloy Loria. Kada best na mataram si Kong Kaloy Loria dyan sa inutan, pinili ko na dadangog sa iya ini, mataram siya. Ako bagang ngayatabi mga tugang nagkakiulay sa indo. Pwede nindo akong dangugon, buda magdangog man kamo sa sakuyang kalaban. Tapos kamo na ang bahala magdesisyon. Dangugon man ngayon nindo siya. Habang pigdangog man ngayon ako nindo, dangugon man ngayon nindo siya. Tangani pong makapagdesisyon kamo. Araw kayan dapat ansarong matibay na politiko. Pag ika nagagampanya, bakung puro pakaraot sa kalaban.
Si Kung Kaloy, ang sabi niya, dangugunin do ako, dangugun manindo ngayon ito, si, tapos saka na nga kayo magdesisyon kung sisi talaga ngayon ang gusto nindo. Di po sabihon, makukuha nindo naman sa duwang side. Kung ano ang programa man talaga ni Kung Kaloy, buda ano man ang programa kaitong sa iyang kalaban. Di at least makakapag-decide ka mo kung itong programa at naman sa ibong utik man sana ito, or totoo, or kung ang kay Kung Kaloy Lord man utik sa naman ito, or totoo. Makukumpara mo po tabi ang duwa, araw po dapat kayan. Ikumpara nindo ang mga leader sa pagpili mga tugang kan leader, ngunyan po mag-atinder ka mo din ng ganito paglingawan. Mag-atinder ka mo sa mga kada caucus. Ito pong mga meeting di abanse, pag-atindiran po nindo yan. Tadyan po nindo mahihiling sa inda pong mga programa sa sabihon sa indo. Kan mga politiko na yan. Diyan po nindo maiiling nindoan sa inda pong personalidad. Kung paano sinda maghampang sa tao, kung paano sinda magtaram dyan sa inutan, kung paano po mga tugang sinda makikilaban para sa indo. Kaya, pirmi dapat kang mag-attender kay mga caucus na yan. Kung mapapwedeng hani, left and right, kung itong sarong kalaban, buda itong sarong kalaban. Pag nangugunin do parehas. And at the same time, so mga independent, nangugun man po tabi nindo. Maray po nindo mga tugang iyan, igwa iyan, nin mga marahay na mga plataforma ni gobyerno na pwede po nindong mapakinabangan. When it comes na makatukaw po yan sa inda po tabing posisyon na pinagdadalaganan. This is very important mga tugang ining campaign period na ini. Kaya dapat pagdangugun po tabi iyan nindo. Sa pagpili ng leader, gusto ko po pirmi sa indong ipasabot, matali naman kamo. Alagad, gusto ko lang kamugaray i-remind, ang pagpili ng leader, dapat hilingon pirmi nindo, kung ini po tabing leader na ini, matanos o bako. Kung ini pong leader na ini, sabi nga rin nindo, para reyas man nga iyan. Para reyas man nga iyan ang mga politiko na yan. Bako po yan para rehas. Although, mataram ka mo para rehas man yan mga kurakot. Pero bako po tabi mga para rehas. Kung gura no kadakol ang kikurakot. Bago sarang kayan. Ako hindi. Sabi nga ni, timbangunin do. Timbangun po nindo ang mga leaders na ini. Ano ini? Maabas o bako? Ano ini? Sobra kapag ka maabas o bako? I-rank nindo. I-rank. Kasi ang pinakan maabas, o di siyempre X na ito. So duman sa day nagbamaabas, siyempre ito dapat ang number 1. So bakong maabas? Duman po dapat iyan. Iyan dapat ang pigihiling ta dyan eh. Pinagra-rank mo na dapat iyan. I-rank nindo ang mga kandidato. Hanapon nindo sa pinakan the best. Kasi puturo kan sa tuya pong mga aki, kaakian, asin mga magiging aki inindaan sa tuya pong ipaglalabang di sa ngunyan. Exercise mga tugang your right to suffrage. An sa indo pong karapatan na magboto, mga tugang, i-exercise po tabi nindo yan. Yeah. Hoy aksyon! Hoy aksyon! Bantayan ang bayan, ang tama'y paglaban. Hindi ka na kaya? Iyo po, relax na dahil. Baysa na, ano na. This is it, First District. Sa First District pa lang dapat mga tugang si Mayor Jose Lagman, di man paglingaman dyan. Yung mga panapapalaban dyan na Congressman, si Mayor Jose Lagman. Dyan po sa First District. Iyo po, sige, okay. At tayo ng iyo pa dyan na, relax ka sana. Nagaprograma pa nga ni ako, ini man daw. Nagaprograma pa nga ni kita. Sige, sa mga pwede pong gusto po ninyo magpaabot kan sa inyong mga komentaryo, session, opinion, reaksyon. Kung gusto ninyo pong i-diskutir sa programa, pwede po ninyo kaming sabihan kayan. Chat po ninyo yan, may mga nagdadalagan dyan sa baba. May mga nagdadalagan. Ilingon po ninyo, i-chat po ninyo yan, i-text. I-like, comment, share.
I-comment po nindo ang mga gusto nindo pong isabihon sa tuya. Tabasahon ta. Sige, alas 10:27 na po nin pag-aaga. Masarong oras naman ako, no? Masarong oras na. Masarong oras na. Nagpong kita 9:30. Alas 10:27 po, mga tugang nin pagkaaga. Dahita po, kalingawan mga tugang an sa tuyang mga padaba na mga dapat na suportahan. Sige lang, sarong pasada pa. Just sa tuyang suportahan, Geraldine Rosal, Alcaldeta, malala o man, subukan na sa serbisyo, sa Ligas Pinyo, Geraldine G. Rosal, para sa kauswagan, sa syudad, Ligas Pikita, Magkasararo, Geraldine G. Rosal ka na, alkadeng matinabang at maaasahan. Kay Geraldine, padagos sa iyong mga napunan sa syudad ng Legazpi. Ang serbisyong Rosal tapat at serbisyong dapat. Legazpi, ang kaipuhan kan mga tao, marhay na serbisyo, yaon si Ron Rosal, ipapadagos ang matanos na pagsiserbisyo sa mga Ligaspeño, sa tong konsihal si Ron Rosal. Kung mapili en leader na marhay asin matanos, urahaw kang gabos, pangalan mo Ron Rosal. Maski wala pa sa pwesto, malalako man mo, marhay na serbisyo ni konsihal Ron Rosal. Para sa serbisyo, walang ibang hihigit pa rito. Ryan Rufino, para sa kinabukasan, lahat ay kasama sa paangat ng bayan. Sonahon Fino, para sa tao, tapat na serbisyo, walang ibang hihigit pa rito. Ryan Rufino, para sa kinabukasan, lahat ay kasama sa pagangat ng bayan. Sana Ofindo, ikaw ang aming kailangan. Sana Ofindo, ikaw ang aming kailangan. Legazpi, siya ang konsehal natin. Lau Beltran, itutuloy ang serbisyong nasimulan na dahil subok na at may magagawa pa. Permi nakikisumaro sa Legaspeño. Lau Beltran, ang kasangga at kakampi mo. Konsehal Lau Beltran. Kay Lau Beltran pa rin, hindi siya mapabago. Kay Lau Beltran pa rin, ang boses sa konseho. Kay Lau Beltran pa rin, Beltran, Beltran, Beltran. Si Lau Beltran pa rin, subok na sa serbisyo. Si Lau Beltran pa rin, asahan mo'y asenso. Si Lau Beltran pa rin, Beltran, Beltran, Beltran. June Nunez, para sa daraga. Pagbabago'y darating na, sa pagtulong siya'y nangunguna. Kaya huwag nang mag-alala. Ay, June Nunez kagawad, wala lang ako hindi matutupad. Ipasok natin si Junie, ipanalo natin si Junie. Sama-sama tayo kay June. Mas maayos na buhay, atin ang matatanaw. Hawakan ang ilaw, sama-sama sa tagumpay. Ay, Julius kagawad, wala pang ako niya'y matutupad. Ipasok natin si
biyaheng progreso, asenso at progreso, maasahan ninyo. Hindi ka iiwan, ika'y ipaglalaban, sama-sama sa tunay na tuwid na daan. MVP, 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 Mayo Victorete, Daragenyo may asenso. Sumama sa malasakit sa biyaheng progreso, malinis na serbisyo, malinis na liderato, Victorete kasama nyo. Alas 10 na 33 na po ang mga tugang nin pag-aga. Garo, nakasarong oras naman kita. Luhay-luhay nagpapaaram tayo. May dumanon ba kita mga tugang. Pero, dahil paglingawan, ni pa on. Oras tang yan, alas 10:33. Hatod sa ni Kong Kaloy Loy. Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago, Marina! Desidido, determinado, para sa segundo distrito, Marina! Para sa Roswag sa segundo distrito, Marina! Para sa matatag, inklusibo, asin progresibong segundo distrito, ano pa man, Marina! Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago. Hoy aksyon! Hoy aksyon! Ano po mga yan? Ako po mga tugang luhay-luhay ng mapaalam din po sa programa. Oras de peligro na. Mga tugang oras de peligro na. Alas 10:34 nin pagka-aga 10:34. Sa ngaran po mga tugang Kambilog na Persican Bicol Net TV. Sa kaya pong mga kasabay dyan, nayaon man nakataltag sa luwas. Asin sa kaya pong mga amigo na nagtitiwala sa Bicol Net TV. Of course, kamo mga paraantabay na to. Salamaton. Baysa na. Sa mga nag-message ito kung anong oras talaga ng programa tayo. Baysa na. Makaaram ka mo. I-try ta ha. Sabi sasabi nito alas 5 kan pagkaaga. 5 to 6. Sige daw. I-chat daw ko lindo kayan. Kung saan ako pwede. 5 to 6 na aga. Definitely, ining oras ini di pwede sa kuya. Takay Tony ini. Sinubli ko lang. Ining alas 9 hanggang alas 10. Di ini pwede sa ko. Kay Tony ining programa. Sa OTS. Kay SM Tony ini. Ako, ang programa ko dapat, it's either 5 to 6. Pilihan tayo yan. 5 to 6 din pagkaaga. O kaya 6 to 7 na banggi. Kung kaya na pa mag 8 to 9 or 9 to 10 na pagkabanggi. Ay lingon ta. Yan ang mga pwede tang oras na programahan. Kaya po. Sige. Ako mga tugang luhay-luhay na pumapaaral din po sa programang Hoy Aksyon, hindi po sa Bicol Net TV. Ako po ang sininakasabay, ang sinipong panabang maestro sa radyo. Ang lalaking mabuto na lagad sa komentaryo may doon. Maestro nila doon. Sa namatunon, tandaan po tabi, ang suportahan ang matanos na liderato. Dahil magsuporta duman sa mga palupago ng mga liderato. Saan pinag-iisip sa naan sa indang sa diring bulsa. Anisipon ta po mga tugang itong mga kandidato na iga po nin accountability. Ito po na pag-abot kan panahon, pilit ang basulon pag may nagibon sala. Ayan po. Sige. God bless Albay. God bless Bicolandia. Pilipinas, umasenso ka. Tagahinghing asin tagapagpasunod kan tamang gibo alagad tagapagtuyaw kan dispalingadong trabaho. Yan ang programa Aksyon! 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 Sagudas na sa momento kini ang tabayanan ang masunod na presentasyon. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y